Naam, c'est bon. C'est bon. Ibn tsi wadjuwa na téléphone. Assalamu alaikum. Handani, handani, ndo tsukani kawaida nimferesheni, nimbesheni marahaba, apvo mwadja. Sha ho ukaya apvaha harumwa dunia ngamdjuwao ukaya mdru ehundra riali 100 ngutumba crédit, apvo ngwandzo adunge ndrongoo ka ngazidjo mnika ankili, ngazidjo munishiya zila faida yazitsahao, sha tsuka mdru adja ishiye mwambo mrufu, donc apvo, handani handani mfereshoni kutsuka ngamshindirikiyo o mkontsi. O mparo wanyu pvanu yo wadjibu yo tsena yo faswaha, eka nyinyi ma journaliste, ikao ngamdjo ka balezo ndjo kahamba pvanu na zimwa zitekeleze, usumwe maraya, nano walo hule ikao ngwarishiliyao, wadjau, udjuwe ye ordre du jour, yo muhimu, udjuwe mkontsi, na mparani pvanu. Tsi mparani pvanu he casquette ikao ngamdjuwao, kamina casquette zindji kame umparani nadi. Sha leo inu tsitamani, tsikusudia nimpareni he titre yaho président wahe ze Union des Trois Ports za Comores. Apvo ngiyo na tafsir pvanu yapvo. Ukaya ngamdjuwao ye miharibati yakaya djiri harumwa ze port, ndjakana djitamka. Miharibati yadjiri Ndzuwani, miharibati yadjiri hunu. Amfikiri ke katsi ndo djitamka, mudjitamka casquette indrwadji. Sha leo tsi mparani pvanu he casquette iyo ya ukaya, mimi nde dhwamana waheze madokera, ze syndicat. Ikao zaheze poro ndraru zahe Komoro. Awo yo wadjau maraya, wadjau ne daula waishiliye mbapvi, ze fikira zahatru, sisi président ye Trois Ports. Eli ndjitamkao, neli nonao ze fikira, neli nenao mwendo waho ze syndicat eli zendao. Récemment pvanu tsiparwa ni mwana hangu kao nge APC, kao Fakri Hashim. Chef wa département yahe affaires juridiques. Apvo, mfikiri ukaya unu CCP, ngwaona makadre wendji, ngapvo rini zindji, mbawa zindji. Sha apvo ngamdjo udjuzisa, mana indri niye conseil juridique yakahupara bo président. Yo muhimu. Ukaya pvanu ntsi yinu, ngarombao Mungu wana kao ngwao pvondze ngwasomao, waroha wende wesoma, wehidja, wa appliquer izo wasoma. Mimi tsidjiviwa, sha mndru adjibe tsikati djo kadjiviwa hindri yakaundrongoza. Sha mimi tsidjiviwa. Akama mi ngamwandzo mabadiliho harumwa yentsi. Pvanu tsi paro zamba mimi somo ndrabo kana riwe ndrabo yafe. Bado ridjo uhuishi yentsi yahatru. Eka rimuwa ndrabo hafu. Yapvo ngandzo ukubali bo docteur ika tsifanyilwa critique ya mwendo nikubali uka kweli. Tsi nde mwendo kaukodja stahiki. Nishiliye. Haina façon yo mndru adjoka undrongoza. Iyo nde swifa mwanadamu. Basi mwana woyi, ikao nde hasomo, tsiwono ka hakika mwandzani wangu, mwangu nde halali, dhwamana wahe le djumba linu. Hakika, haonesa uka ngwandzo abadili, ngwandzo adunge accompagnement ya émergence, na émergence kena ukiri yende na ndrabo. Kena ukiri, ngwandzo kweli. Basi mwana uyo yanipara, hanuzisa masuala muhimu. Ikao tsishangaya, sha tsimono ke mwana waye ngena haki yanuzise. Parce que mimi, uyanuzisa, ndjakana document apvo namwenesa. Wana tuka undreda hati pvanu nimwenese mwana uwo. Kisharia, heli rakantsi kisharia. Haka mi ndjakana uraza suala la humdjibu wakati iyo. Wani mimi mndre nipara na bandrongo mi tsundra nde djaubu na mwambo wakati ila. Hauka pvanga mi mdjufumuo. Mwanadamu yaparwa ni kwandro yambula ndrongo ya mndru djawabu ya djibu suku ila zila ndrabo. Zila ndrabo. Sha mwanadamu, ngandzo ka uparwa hamba ndrongo, wende wafikiri. Ulatse ze hasara, ukurubishe ze kheri, bitsawo mwe masuala yala. Yo nde swifa mwanadamu watukufu. Sha, haraka utsongwa ndrongo ukubali, tsikubali wakati ila zila ndrabo. Ebe kese letse fikiri, ndje ndjibu, e mwana hangu, Mniko respect hakuu. Hayi mwana sha hasomo nge madaraja kuu. Sha yadjuka ya heli yakaundrongoza, kapvatsa kapvopvira. Eka ya dinda ila. Sha mwandzo ke tsi ndami basi, na mamdjo ka ngodjo zifanya. Haina dhwamana kwa kudjwenda kinyume ne sharia ngodjo mkabili, yedi wanikabili. Ako kudja nipva sheo, kudja ndharau, sha hunenese sharia, ila lazimu ndikaye. Pvengu tsi kapvadjani hudjibu pvanu. Apvasa yinu. Ukaya pvala, tsila mzuwa ni tsantswa président, inde récépissé yahangu. Monsieur conseil juridique kwezi, utukufu waho. Indwe dinanikiwa, shepa dinanikiwa ne daula, sharasimisha uraisi waheze poro ndraru za Komoro. Yapvo daula ngena ngaliyao ha dzitso na unishiliya. Omwando ne dawo. Tsi bahi. Unani, akwabe ni nini ketosho. Harumwa administration, kisharia, utsunikwa récépissé, pvala ndo walali mtsanga lusiwe, tsi djao. Ngazo urenge récépissé yinu, wibe ho journal officiel. Ho secrétariat ya gouvernement. Bo ho secrétariat du gouvernement, wodjo hangaliye forme yahe récépissé, wangaliye forme yahe PV, ekwatila, waitiya harumwa le buku lahe twaifa, le buku lahe daula, na ndaila shiyo ramba ukaya journal officiel watukufu. Tous les actes gouvernementaux, yo utwa pvanu. Ni journal officiel. Apvo tsikatsa nonese ukaya conseil juridique, mimi, Docteur Masi, tsikantsi kisharia. Kantsi. Tsikantsi kisharia. Idaula inikubali. Yo nde mana juzi mwaona nadungana ne raisi wa idaula hwenda Ndzuwani, nda rakantsi sisi ne masyndicalistes wa Ndzuwani. Raisi wa idaula nguru kaya, nguru kaya, daula inikubali. Apvo, eka tsuangalia, le toro mwoku, bwana conseil juridique, OSPC, tukufu. Kamwe amini ukaka pvatso badiliha ndrongoo zindji poro hunu. He mwana uwo. Ustaarabu wahe, no usubuti wahahe, no uwatwaniya wahahe. Na ndo nikabili, ya unishangaza. Apvo tsi yo twamaini kayindji. Enge mwaru piya watsoke hali iyo. Hauka ngandzo uke ushangaze, sha uke mrahafu. Hauka mimi nge tsika tsiparwa ni mndru ndjuwa ukaye mwidzi. Hanshangaza, tsudjo mra mapvi. Wi mwidzi kuniparwa nshangaza zibari. Wallahi, hata wallahi billahi wa rasulu mwidzi yanipara mi tsudjo mra mapvi. Shema naye mwana uwo ni mbao kanga, mina yakini, randza subuti ko, ngundjuo, anikabili haliyo, sha kadja nikabili ha utsuvu ajabu, anikabili ha ustaarabu. Yes. Imana kodja nimbe ni lelo, lelo ni mwezi. Mitsi kansi. Yapvo tsielewe feuille de route. Iliyo poro lelo. Ke feuille de route iliyo poro lelo, msadjadja na mwendo unoka, isina ukiri. Yafanya mahatsi mingapvi Maroko, amela duwani ya Maroko. Mwana uwo. Pvanu poro, lintsi bangwe, poro lintsi shamba. Lindaho administratif. Nandzo litundwa. Emenge lelo, kataka migwa mana, weze poro ndraru za madokera. Juzi tsipve shida marahaba. Sarkozy. Dhwamana waheza ya nkoza Ndzuwani. Hauka zila pvala hamba piya zila kweli. Edhwamana wahe poro ya entsi, ya Ndzuwani. Tsodjantsi ke mwaso inane. Zandza udiya fanya. Sha epvala hindri izo yamba pvala Sarkozy amba ukaya, Ze décision zo rengwa Londres. Izo tsi za leo, mwesheleyo, 2006, wakashirika unu tsena, ze décision zo rengwa Sharjah. Ndo ufanya baada ya décision mpaka Sharjah. Zo zikaya. Sha riwana nizo zifu hunu. Nge mana Ndzuwani leo, ilo shirika la kidjeni lanikiwe poro ya Ndzuwani. Ketsu djibu ze wadjibu zahayo. Ketsu dunge daula, ketsu towa ze nyushuru zahao. Na hunu wo ngwasoka dawo ndrwazi. Tsiparo zamba, kaya e directeur wa Ndzuwani woyi ngena madinku ya mdunga dingoni. Sha karidjo subuti. Karidjo subuti. Sha ngapvo wandru wa mdunga dingoni ndo bede hali iyo. Sha juzi yaono kaya, waunda mwana msubuti, hamba katsidjao. Namu rendre hommage. Maze. Hoka kambele lasi hazi, si atifanya hazi. Mshiya hunu kwamba lolo tsini madokera, ola sa tukozi daka ibayi. Eporo. Shi madokera ngarikozao toujours. Madokera wa Ndzuwani. Donc, kapvatsi komrande Sarkozy, mashka, leo, kapvabadili hawo ndrongoo, harumwa ze poro. Kalolo patron wahe poro kana kaulinda. Ani, ke poro kena kaubalwa, hasibabu dokera. Non. Ngedjo kaubalwa, hasibabu ndeze impôts kakutsuzilipva. Mwisheleyo, Golfe Comores yatsokana zindini. Yatsofanya réquisition. Mamadu yatsofanya réquisition. Golfe Comores. Kadja urakaya, zindini zahe daula kadja kaulipva. Kadja katsa ndo mbaliliya poro, hamtowa. Hasezise ze mbu zahe. Hamunese kentsi. Donc, kwezi watukufu, wapvo sikozi mwenese ne feuille de route, ya pvanu renda wapva inu. Kaya, le bala kalantshiya hunu, mbeshulo marahaba, ministre wa transport, Djaya Madeshaf. Wakati katsimwambia no siku ila, mwe conférence yangu, ukaya e dialogue social ndo dadao. La crise iliyo, e dialogue social wiyo tse basi. Sha, mwanama waziri, hankulia, afikira. Hanipara, hosome madhwamana wahe ze poro pia, e ngarifanyao, sababu kapvatsi ndrongoo. Para, wala wasinye préavis de grève. Ho bureau wa ministre. Tsimwambia ministre kapara. Wala wandru wasinye préavis. Wadjela. Ndje muhandisi nyinyi naone directeur. Nizona. De conseil na itowa. Katsina parwa, tant que président wa ze trois ports. Mwenyezi Mungu adjaaliya Djaya Madeshaf anishiria, hawapara. Mi nakawankeze numéro ya wapare. Wadjuwa kentsi. Wakati yo mi ndjakao. Sha waka uredjei na mpano wa mkontsi wa saya, kao, e relais ni kwa secrétaire général, ne administrateur wa, ili waendelee ne dialogue social. Haukubaliana ka, ngarafanya apaisement, amaze de côté, ne hazi yendelee, ne dialogue yendelee, yo nde hali. Sha wandru waparwa, rende, secrétaire général, djau, mdjuwao kaya, apvaha, wandru wapvehwao mo bureau, wotsi wandru kao ngwandzo wado ufanya, wado isha mahadisi ba. Wandzo wado ona ze concret ze ndrongoo zahazo. Nanu warishindiyao pvao. Tsi mndru ado isha mnyanya mwindji, wandzo wado ushahidi weze ndrongoo. Hauka pvanu hindri, amtira attention. Harumwa danger iliyo. Amdjoni ruhusu, nimvumbueni mbapvi nyi ma journaliste. Harumwa le suala linu. Faut faire attention. Ngandza ukamsha mwishi ya hydrocarbures, mwishi ya mamwe, mwishi la douane. Ngapvo grève. Wala kumwaswili haraka hapvo. Sha baada mwaswili, Na muuzise, ola mramba ngandzo yadje mrongoze. Parce que ngamrongozo wandru wendji. Ngapvo ma autorité, ngapvo pia wandru mwishiliya woni. Mndru mwasoma, na kuli hali. Na mtrende muuzise ka ewe we mndru hindri. Parce que aéroport hula ngapvo zindru zindji, mashirika mendji. Hunu ngapvo ma transitaire, ngapvo ma wandru hazi, ngapvo. Icho mdje ka, pvanu mimi, ndo wa Moroni Terminal, sidi mfanye grève. Ah, ndo mfanye grève, wisha nipve ya hunu. Ngawe ne carte yaho. Ngawe ne carte adhérent ya he syndicat. Ngamina he. E numéro hindri? Apvo wewe, déjà ko journaliste ngodjuo, ye mndru kaungo mhodji. Ka présenter carte yahahe. Hawe badge yahe, mndru nge numéro de matricule. Udjuwe mndru mrongozao, mndru mhodjiyo. Djapvo na djapvo naonese récépissé yangu. Pvanu dunia apvaha, kwatsutsabisha mafara. Wakati wo ulawa. Kaya, pvanu harumwa shirika, harumwa syndicat, wanga pvo hatwari zindji wari pvanu. Pvanu ngodjo ka udjudjua ukaya c'est partisan wa syndicat. Sha wetsi ndo warenga décision harumwa syndicat. Ye mndru urengo décision harumwa syndicat. Ye mndru urongowo hahezadji harumwa syndicat. Wo ndo ola ikao ngena carte yahahe. Wo ndo ola ikao ha adhéré. Sha eka mtsu mnimisa Docteur Masi rongowa pvanu matsaba, tsaba tsipvwa ula tsi, mtsudjuwa ze ndrongo. Mwandzo ndrongo. Tsipvwa sheo tsi nde ya mndru. Dzina letsu dja uparwa. Wole djo uparwa. Wole wapvisa. Wole adeziwa, udjo nda shitaki, a diffamation. Dzina letsu djo uparwa. Eba la mndru yindri noka. Mimi katsishitaki, mdru mndru ntsumdjuwa. Handza ne upvatse wewe journaliste. Mndru ashiri. Ah, mimi kamdru dja fanya ba bêtise. Amtso, mimi mndru ntsumdjuwa, unimdjuwa, undawe, we wapvitsa. Parce que kabidi umuzise, parce que wanu mndru karumwa syndicat, suke ka ufanye statut, hamba we mndru wa syndicat, kidja hisa pvala. Ingawe na carte, ngo participer. Ngo tsangwa ina mwezi. Parce que amba syndicat, amba code de travail iyo. Haina mwanashama syndicat, ko mezi miraru kudja towa ze 1000 francs. Izo 1000 francs, je dis bien. Yapvo kutsi mwanashama ni syndicat ila watukufu sana. Sho nde sharia, nde shahamba. Izo ndizo mwana wo yandzo ruwasulishe lelo, yakandza ntia ma piège. Conseil juridique. Ah. Atsa udjudjuwe. Yo ndele suala, kuutse le secrétaire général ya yuzisa, daminao, yapvo, kweza dju. Donc, wontsi wa kisharia. Mimi tako président weze trois ports. Tunde ya Ndzuwani, Ndzuwani wo ngwadjibu, wo ngwana zendru za pia ngwatsangao. Hunu kama na syndicaliste paro tsanga. Sha la kosi kunafanya statut, tsizifanya mandat mbili. Tsidja tsi démissionner. Alfadjiri ngamdjuwao ka tsi démissionner. Mama démissionner yindri, ngamzambo ba. Aba hayi. Tsi démissionner sababu helo, secrétaire général wa CTS. 2015, voilà. 1er mai, pvo Place de l'Indépendance. Tsirongowa tsi sipvontsi, amwe mimbari. Secrétaire général aparwa ni kwaye ze micro. Ahabililiwa corrompu. Yao. Devant vous, mkapvo nyontsi pia mwishiya. No wandru hazi. Wamhabili kaye corrompu. Mi tsintabisha take dhwamana. Sha pvo yaheya, hari hende ngali kosa handri ya mi. Parce que mi ndi dhwamana wa wanu. Hamba mi na wapvuwa wafate zinu. Wangu tsika umdjibu ni mwene so dhwamana wahangu. Kaya nono, wala tsi nda koza ndami, parce que pvala zinu wafanyiwa lelo maudo mtsu fanyilwa zo wangu. Tsi démissionner. Parce que pvala manda kukayisa. Sinon, tu ukantsi par intérim, na utsofa djabu. Non, je peux pas. Bali ya ze syndicat zinu hata nde profil ya mndru kwa maana mndru autorité, udhambu, tsonga adabu, no. Haro habili wa korontu yao, tsi démissionner. Hanera baruwa mrapele ndro Suleimana, secrétaire général wa CTC. E baruwa nereya, ele upanga ze syndicat, sha mfikiri ukaya nge tort. Dhwamana wa CTC nge tort, e baruwa nereya yo suku iyo. Ngena contradiction zindji. Ye katiba la consultant wa heze syndicat, je dis bien, il n'est pas consultant. On est de Moussa, ça, non, c'est pas comme ça. Structure ze syndicat de Suleimana, yo nde rôle yaho. Zipange. Yo rôle yaho, bo Suleimana, pange mndru hazi. Yadjuwe hela djo kautsaha ya, e haki yahahe, kosome patron wahahe. Sha tsi nde mswaliti na roho zindrwadji. Haina zidjiriyo pia, ama syndicat za ntsi inu, ngamwambiyoni bo Komori pvanu. Ushahidi. Suleimana nge complice. Secrétaire général wa CTC. Moi, je me rappelle, wakati wa Ikililu, dami, Sinako, commerçant wa Tiwani. Sikona masiwa. Walozi, walimadji. Rifanya itsipara union force syndicale. Parce que siku raifanya, entswararu, Ikililu RSF, haraka, u prétention. Be kora rengo entswararu, tsambiya wala kabala syndicat ifu. Tsimwambia. Tsambiya le imidi, wende ta se président wa Sinako. Na momo yulo mairie lelo, ko président wa Sinako wao, le gundjo lifanyiwa hangu rakata kafanya syndicat iyo. Sha na ngo usiku raifanya entswararu naisha haraka, haraka, riparo présidence. Ah, bwana basi, nungiri wa isema. Effectivement. Sho usiku na masiwa. Parce que CTC kwadjoka d'accord. Djundju logique, parce que CTC kwadjaka d'accord. Wakati ulifanya union force syndicale, na ngwao, déjà ngwao. Shima na ngwao, wamba kwafanya ole, hele conduite yakaya. Ni CTC. Ndima no walozi, no walimadji momo, na wanu Shawali, mwende wadjihundra kao, déjà wadji retrouver ngwao na chambre yahao. Ngwao na loi. Wala utrenda ko chambre de commerce, waka uroho chambre de commerce. Unafanya loi yahao. Yawe shwe ya wondo, yasi. Matokeo. Sho mana na habilu kaya mwandzo statut particulier yeze poro ndraru. Nipvirilie. Tsipvirilia Ndzuwani, syndicat ikantsi. Normal. Tsipviri Mwali, syndicat ikantsi. Hunu, yona maha miraru wa nusu ngyo par intérim. Na mnambie watukufu. Par intérim. Intérimaire ya 3 ans. Haya, ala kulli hali. Zintsi vote za daula. Shinu shama au sha wandru fulani, registre udjo ihantsiwa. E ya derendo pvi, sa derendo pvi. Onda ruda mndru mfu wa vote. Sha, apvo mwandzo ndedjeze le mwana kauzisa, ukaya mimi, président wa hunu, kamono ukaya, e yulo hunu, inu STMPM ya Moroni, nkedja kantsi yandza kisharia watukufu. Heli mwishi yao, ndji yao, e dhwamana. Omoro terminal ukaye mwi, izo ndrabo tsi mwi. E kandza syndicat, izo ndrabo Didier Van de Boy, kandza syndicat. Pourquoi ? Je m'explique. E secrétaire général wa STMPM, ulio lelo. Wo mi nampanga. Wo mi nampanga piya na wapanga na waonesa omwendo wa syndicat. Ribaya poro inu mweshelezi zwa poro ibaya. Sho siku raka ubuwa, e daula piya ikantsi yapvo. Tsi haraya wa lever e grève. Ministre du Travail yakaya yapvo. Piya wakantsi yapvo tsamba tsi haraya wa lever nini. Ebe na tsika utsanda kwa indri de accord d'entreprise inu ya dati crise le loi tukufu. Sayi. Tsika utsaha inu, accord d'entreprise. Inu na kawitsa, ifanya. Wakati wa grève ha. Aba ipvo. Ifanyiwa. Rikubaliana, haina mndru hazi. Waleve, grève. Ukubaliana dje rikentsi rifanye accord inu. Haina mndru hazi tsika obligé ya indji, ya nikiwa 15 000 francs haina mwezi, hata, parce que mndru ze ndrabo, mndru ukubali mndru ufanya shapvo, ebenge, eze minoti na kahumtie directeur wakati iyo, ndenu kaya, ndio obligatoire, haina mndru hazi pia, mndru hazi mwa terminal, haina mndru ngomwendjezo 15 000 francs, hata hentsu haina mwa ya code d'entreprise yo ufanyiwa. D'accord, d'accord, risinye sontsi. Tsanleve grève. Le mini mwana mana kibu. Shila nini. Shabara bara kantsi kisharia. Parce que kaudo tunda. Hunu wamba olo wanzu ya tsundami. Wamba kwa umtowa. Ba mimi, tsire wa dhwamana wa communication moro terminal de mana waka untowa, o président par intérim, je dis bien. Na kanuo. O tukauza e bureau exécutif ya ka. Ongontsi uwo, kudjaka kantsi kisharia. Parce que u violé e statut yahatru. E statut yahatru kayidjamba ukaya haina za appartement, warengwa wandru wakentsi, wafanye motion, yo kayidja tsi, yo te sharia, yo mazanga. Yamba ukaya na wafanye assemblée extraordinaire, au assemblée. Nde statut yahatru ya. Sha ulio ndjaka handza balbala. Bala déjà kami pvo dju, ndjaka na balbala. Na mwishiliane sha na mwendeze voti bwana. Twakubalia, ondoni kwa récépissé. Wambilwa hindri wandziha wao harumwa PV yao, uka ngwadjo waendese, walekeze statut yao, wafanye règlement intérieur, waendese voti. Inu mtati. Anu, sawa. Iyo watukufu, août 2019. Wamba kaya, waendese, wafanye statut, warekebeshe statut, statut kaya, nde tsi aménager mbapvi, parce que wale mandat handani ka 2 ans, tsifanya 2 ans, idje mandat ya pvili tsamba kaya pvanu ina wakati sulo tsa mapesa rifanya assemblée. Wao wamba kana rifanye 5 ans. Tsamba ike tsi sous forme ya sharia. Paka rifanye assemblée générale. Tsiwambia. Tsifanya ze 2 ans zangu tsiroha. Yapvo statut, kanu katsudjuwa pvahe mandanga, yewe président kaudjatsi, harumwa pétition, nge harumwa décide ngu dahi, dahari. Shanga umbali. Kuma karatasi ya nwabe wa Misri kalilipia. Ibono kwatsuona. E vide juridique la harumwa document inu. Ibono kwatsuona ukaya, ye secrétaire général na kaminaye, raka uhusiwa. Ndwela na kaminaye, ramba kanga ralalusiwao. Ralalusiwa, le même jour. Sha, kaudo mwana kwa mwana harumwa statut inu tsena. Na pvala tsimbaliya tsendeke hunu. Amweze trois quarts. Ali mndru apvi ndisoha. Nge secrétaire général adjoint wahe ye union de trois quarts. Eka udo hundra hunu ntsini, yarimwa ya ntsini, syndicat ya ntsini, nge secrétaire général. Tule. He. Yo tsi vide juridique yo. Yapvo katsi madanganya yapvo. O secrétaire général udja ridungane mi nawe. Lelo amba ka shirika lo uyo ngaye syndicat. Shirika kala kalenge syndicat. Je dis bien. Tsi habili ifanye union de, usikana rafanya assemblée générale, moro tendo renge charge pia. E syndicat ya Ngazidja kanda Ndzuwani. Yapvo uyo nga syndicat. Habari tukana ze ntsida. Zana baba, wanu kwatsanga, sikatsanga. Sha ndo so hawo. Rumono kweshoni, hawo rumono kweshoni. Sho wasabe, tsoka kwa unasenya, nkuu syndicat, syndicat. Syndicat ini mipontsi. De participation. Kama zinja zifanyishihe. Msikandza none se vide lo pvanu ka, secrétaire général adjoint wahe force syndicale. Harudi nge hunu pvapvo. Harumwa SNP. Yapvo moteri mdzima wa gari, ngodjo djwandesa magari mayili. Msuni bwana. Akole secrétaire général, wona ndo moteur wahe institution. Na pvanu ngapvo SECTRAF, wandzini mwendese litsena. Ma syndicalistes wa hunu, watru. Wa hunu, hamshangayo. Hauka warenge yatsusoma, wo ndo wamba secrétaire général. Ngamwona contradiction ilo yawo. Warenge ula yatsusoma, aridi ya watsashiye, e ma cadres, walio moro terminale pvala, wasoma walo pvala, walo mo biro hula, warenge illettré, ari ya ileze haki zawo, kana koronda hindru sa. Wa ujinga. Zindji zinu kuwambia, umondo tsi ndo wu. Ya tsimbaliya, ntsishangaya izo, uka kadjasoma, sha ina hikima. Parce que tsimbaliya ze syndicat zo mbili. Ze mandat zangu zo mbili, aka adjoint wangu. Na haina pvahanu ya ndjo mi ndo mdjiyo. Tsimnika ilimu, tsimnika oba, ina kaudjuwa, kadja udai haki. Sha ili enda wapvaha, usumwelewa. Yende mana kaumbaliya, henda Ndzuwani, hende yavutiwa adjoint, secrétaire général. Tukora pvale suala ngilo dzima. E secrétaire général wayi mimi tako président zetu rapport, na djitamke. Ana kahabaruwa. Ba wishezo na parane conseil juridique wa SPC. Mwandzo mi kontsi ke tsikishako. Yapvo ke kana udjuwa. Na djitamke. Harumwa récépissé ndzima pvanu yakaye. Sha ucumulé poste mbili ha ndrongoo ndzima iyo, udjuwa. Toka wotsi kutsi mwana sedi, kwezo tukufu. Ukainu uyo, uyo, uyo. Umkontsi, ukawandze se STPM ili apvaha. Kudjaka kantsi kisharia. Hata apvaha ketsi kisharia, hakwambo ni par intérim. Par intérim ya maha miraru. La kulli hali. Ngapvo ndrongoo hindri ya. Mi ntsiona mba ndrongoo ya. Utsofanyisa assemblée générale. Ah, ah. Mshangayo. Sababu ndo pvanu uharangu daga. Ufanyisa voti. Mdja voti, wadjuwa kwa undru wa voti undru wa mdru. Parce que ndo angalia. Harumwa inu ya hawo, inu STMPM. Tsa inu récépissé ya hawo. Mimi, mina barua tsa inu, kuna mekataba ketsi légal, c'est pas que je dis comme ça verbalement, bazo wana ndo warangalia ngwaona pupa, wandza waone ze kweli, zinu tsi ndrabo, zinu ndrambao, zinu nde ze kweli watukufu. E vice-président wa STMPM, tsoyi. Abdurahim Yunusa. Ndjumona Mister Tuba. Hane, habe ha barua. Hapvo na dossier administration. Hafanya barua itsambaza hane rea mi président ze propos. Uka ha démissionné. Ha démissionné, haukaya handzishiya. Ye président wahahe, ne secrétaire général, wastehi inu PV ya wahantsi, uka wafanyise voti. Yapvo ndapvo wahantsi wapvira mezi mfukare, tsa inu pvanu. Baanda mezi mfukare ipviri, wo vice-président katsuona pva démarche ya ukaya haraka waendese ze voti, wakentsi ki légal, parce que wo i cadre pvahe. Basi, ha démissionné. Hapvo wanu waharaya ufanyisa ze voti. Haono ka katsu baka mwa pvahanu kwatsu sharia. Tsi, madame, baanda wo ya démissionné vice-président, tsi bahi. Ngapvo Shamsia Benali, weyi nde conseil juridique wahawo. Ha démissionné. Ba. Yapvo ngapvo woyi tsena wa, parce que ngwarongoa wanadamu. Ngapvo woisoha secrétaire général. Uyapvaha mimi ngamu amrongowa kimzee, waye na msoma. Wana bwana, naredjei pvo dju. Parce que nge légal harumwa Union des Trois Pôles. Baada pvane re baruwa ukaya ha démissionné hunu. Ndo mtsoto mkubali ukangeni. Sha mumrapele uka haraka. Parce que pvala kadjaka udja hunu, ya déstabiliser za ntsini. Wana kaudja hunu, rizibaliye ha mwendo. Ledjini kedzima. Mana mba mwandzo statut particulier, ekati ya pie buto, hau président djo kamanu maudu, kusuka djo ulawa. Eka pie buto Mwali, yapvo yo automatique Ndzuwani na Ngazidja. Eka pie Ngazidja, yapvo yo automatique na Mwali. Djo ndizo mwendo raka handza ribali. Djo nda modernité tsiso, ndo hazi wa madokera wa Komori yakani. Donc watukufu, tsikandzo nimweneseni ukaya haraka. Mrongozo wana wangu wa STMPM. Haraka, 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 haraka wakentsi. Smith mwambia ka wakentsi, haraka kisharia. Ufanyise vote. Wala we récépissé, accompagné, wa enregistré, wa enregistré, wa voté, wa enregistré, wa voté, sha intérim pendant 3 ans, une comptable yao. Ngapvo vide ya djaundu ya hunu tsena kwa secrétaire général nge hula nge hunu. Na pvanu itsi usiwa mi naye tsena. Ando tsika mi naye par intérim. Utari usiwa kamna djo zika intérim yi, ni waidi. Tsupvira mvuna mtwa hunu. Tsele wakaidi akaufanya ze emi pvandzi. Yo munga, munga nyinga mwelewa. Sha kadjendeza usiu. Amwelo nda kusu, mndru elewa na usiu, mndru kaelewa na usiu, mndru wadunga, mwana mkaidi, mndru kamba nafasi, mndru mdunga. Hakasa wailo amba ukaya, mkaidi hafai ila usiku wa idi. Ni msi wa idi dia. Makosi kurudju yao, kariza mwana mkaidi, zikari mba nafasi. Sumdunga, tampaka rekebesha. Wenge, amrongozo Hamara Asaya, monsieur le président par intérim wahe STMPM, je dis bien, amrespecte récépissé ya ministre de l'Intérieur. Sha mfikiri ukaya kadjaka uwanika, ndi wala lewa sibuhe, sha kawanika, ndo djo organiser. Yo nde mana juzi, Mngu nambariki, yadjuha, yadja waona. Wenge, zinu watukufu, namkeradhi, kale lo mradje pvala hanyu, kapvadja mramba kamandzo mrongowe na mtredeho ne se carte ya syndicat. Parce que mimi mamwesheleyao STMPM, siku na ivoti, yavotiwa na votiwa handani, bah, c'est fête nationale. Fête nationale, je dis bien, le sujet, rifête là. Rifête place de l'Indépendance, ne madokera. Ikao ita polémique, mana docteur, on va faire partie. Silence, mana kali. Sha pvo rafête pvala, riva tricot zahatru za kisindika, nyumba kane carte yahayo. Nde unisao, kawi mwanashama fulani. Donc, na mwende mwadjibine, monsieur le président par intérim, waredjeze registre yahaho, haina mndru la, parce que wandru walo moro intérim na lotsi pia, kwatsa ume syndicat, randzi wakati nafanya syndicat ta leo. Wandru wendji wa, kwadjakayo. Sha rika uwanili yazi haki zawo, wakauhundra. Katsina pa problème. Yo ndi haki. Sha ngandzo udjuwe, monsieur le président par intérim, we adhéré ndo, yatsu adhéré ndo. Ini adhéré na usaidiye shama shende. Handani, handani, na subutu umwe muzoifa, tore madjana mayili. Yata umwe kesi ya syndicat. Ili udjo urenga ufanye hazi. Yo nde fasiri, yo ze nde fasiri zendese. Pvanu mwandzo mwambiani kale turomolo, pvanu ka par intérim nandzo haraka pvafanye voti, kapvadjafanya bilan. Nangu siku nafanya syndicat ngeno kotsi bilan. Pourquoi? Ngapvo ma trésorier, ngapvo ma contrôleur, ngapvo. Mais c'est pas que de la daula. Rado daula, rifanya récépissé na ma PV, ndo rinika récépissé. Na wala wandru wandru, abo ndo dada lo hawasi, wakati sasa sijue sisi la indrini. Mais non. Maudu de sijui incident, problème ndziro, président djale mbelewa. Sijua. C'est pas comme ça. Ngamwandzo, ze manda mbili zangu, nazifanya nifanyilwa bilan. Yo nde mana nabaka, nabafanyile voti. Aba mambo ze kola mwishiye. Batsilemewa. Ngamwandzo ntrundwa. To gomana zangu ze poste mbili nakanazo. Eti fanya, tsirumiya hindri, tsisaza hindri. Idjo kidhwamana. Sha silo sanda la sinya na makaratasi msinyise wandru wari mtowa wala riantsiwa, aye, ngapvo piège ya. Donc, watukufu, amara saya, fikiri ukaya, rika pvanu rikawonesa sharia, makaratasi, rikawonesa, riwonesa kidhwamana. Kwendeli ya dhwamana, kwa mndru aonese, sha mndru atsipare wandru, adjamba ka, yallah, apvo, ndizo namwambia. Marhaba. Kanyi na suala, mbese, na mkamaria, Na suala. Oh, no. Alfajiri, yao. Alfajiri, yao. Ile suala kwa docteur, zo na kazi. Ah, mais c'est docteur. C'est ça. Monsieur le Président. Président, voilà, président de trois corps. Non, mdori de lwanaro. Ewa. Utoko mamada burona na onzi ya di. Non, non, non. Kanza nieleze. Non. Aizana kanza niuzise, kanza niuso kaya, ye baya, ye mandat ya 3 ans inu, ya intérimaire inu. Ye statut ngambao dje, harumwa kahamada inu, eka mathalani, statut prévoit ye muda wa hindrini, wadje ware voti, ye zi disposition za dunga ya wekaka ze voti kazidjafanyishiha, ye ba hindrini. Swelo ne statut hanyu, ndo ndile swala la ndani, swala la pvili tsikandza nidjuwe. Mna swala mtiti, namna nyinyi syndicat, hau wewe en tant que président, omwendo wahaho, ndawe na dahalani, harumwa omwendo wahe koro, yenga nyidje, ze ndrongo zindao dje, le swala ndo ndila mwiso, tsikandza nidjuwe, mavuna yaparihaniha harumwa ye grève ikao ndo yafanyiwa ne masyndicalistes wala, est-ce que kwaparihaniha marunda, kwaparihaniha marunda, eza négocielwa hindrini, eza basha hindrini, eza tsufanyisha hindrini. Wa, marahaba mendji, apvo mdjo nda harumwa le suala mdzadze. Le suala mdzadze, ya mfukuro ya le suala mdzadze nda linu lahe mavuna ya undria harumwa ye grève, au ye dialogue social, yeli ndelea wapva. Parce que tsizamba pvanu harumwa introduction, kaya ye dialogue ngiyo na mudiri jimla wahe secrétaire général wahe le daho la transport, wondu ya likwere yende ne ministre, ili ya undria amani, wa undria na sha yo wo ufahari tsena uzisa heli zendao, sha mimi, aku président. Hauka mi mwambia kama undja ula tsirenge ze document, tsindja ula tsirenge ze document. Tsi wono, mimi tsi mshanga, mzungu pvanu. Mzungu na makano. Mba mimi, foka lilo pvala, ndo réviser accord. Hein? O réviser accord, je dis bien. Accord inu, accord d'entreprise inu, inu ya mbando. Yandzia 3 mois, mi na Olivier Bochet, directeur général ya Kavano, Kavano. Ifanya 3 mois. Halafu randza ukaya, eka mndru haono ndrongo harumwa hazi, ngwandzo ribadilishe. Rere dzitso ya harumwa accord, umwongo mbu. Par exemple, umwongo mbu wo watsina ukari ndero uno mndru ndziani rimwe zitsa ndrongo. Umwongo mbu. Yapvo, ukaenda uli dukaya, wendwa ha saunde patron mndru djo handziha barua. Ne motif, ya beho direction, au direction wa beshe syndicat. 3 mois, hein? Ndo be, 2000 hapa. Ula direction, ule le jawabu. Au wewe, patron, mwandzishiye mndru ya syndicat, ukaya 3 mois, mathalani, nzu. Izo sisiri. Inu wasi, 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 ndizo na namba o. Ukange uangalia we accord inu, kwa tatu ndo mndru ula wendao. Na warenge accord wake ntsoso nendro. Parce que pvanu rirwari ya sisi. Tsikana mbo mzungu warwari ya accord, zunda kupata rwari ya accord, ya rwari ya basi. Ushahidi ngo ndaho, tsauno. Rikana ba 2019, Ha? Wadjo réviser. Djau. Hamba ndo zo mshahara. Kwatsu zo mshahara. Zili tsanga zo mshahara. Sababu zo mshahara ngwa Mwenyezi Mungu mwenye, ngwa njeza, zo mshahara, njeza. Iba kartasi unike. Unike. Sina bela mwani. Sa même président weze rapport. Nyanya ka wezi za indi, toni ka ze fichier. Yo tsi nyama, sha kwandi. Amba kaya 2019, sa inu, accord yakafanyiwa, ndo pvandru ka violer accord sisi. Anda sisi aka violer accord yinu. Ndapvo ka shansi ya idaru wa mezi miraru, rataka na rikentsi rume réviser accord, kurikana ba 2019 ndo tu réviser. Riwaswili, mana tsondze mezi miraru yinu. Sha ndo rifanya madai. Riro harumwa accord, ridja unu ribo mwanya wahatru. Ndo ribo madai. Madai tsanu. Ha? Ila nahamba juzi ukaya accord yafanyiwa. Imana yini tso légal hindri. Pvanu ngapvo cinéma pvanu. Pvanu ngiyo légal. Hauka wasinye, ima délégué, le syndicat. Wakubali hanu piya wahezizi wa 3%. Wahezizi. Wadja pvahanu, ba, inu kamdja ikubali, ba pvanu hinu, wasa welewe piège. Uka wa violer accord. Ah, pvale accord. Inspection de travail katsi pvanu kadja signer. Usoni mwa secrétaire général au transport, SG, kweli, ola inspecteur de travail, uli pvanu ka warande inu ka iyo nul, accord inu. Bari katsi pvanu. Aba muzi soni. Ari mkataba, wangu wafanya. Udjamba lwangu nul. Yapvo mavuna ya undi yapvala yoka ya, we, redjeyi la communauté. Ah, soni. Ndo staarabu mtsoda zama, kamtselewa ze ndrongoo ngamwelewa. Pvanu mla mfanyisa conférence, ndapvo kata uzise conférence ya suala. Faut me répondre. Parce que nuri wa undi ya. Indemnité de risque, heya. Indemnité, wano. Ehe. Wano waheziziwa. Ngapvo, yapvo izo nul, tsena nawo, iyo lazimu sharia. Si mzungu wamba, wala mzungu wamba muhi. Amba ka tuziranti. Yapvo yebwe. Rabe toku mkataba rafanya, raba unu wandrabo. Unu haramu. Yapvo tsena ne mavuna, yo, yo haramu. Mzungu wadjo hamba, Didier Van der Bond hamba kano. Wala baba apvo hata ko, apvo hata mna 3% ola, hata wa ila kandjeza menda mnite, hata wa piya, hata wa, hayi, mtu awa, hayi, kwamba ila yo nul. Ngaralo nao. Sha kubali maza. 2019. 2020. Sawa. Nous avons atteint 2020. 2021. Sawa, ouais. Le suala lilo pvanu hindri wanama. Tant que président weze transport. Tsimwambiye mzungu. Kapvana wana wanu. Wawewa ne le suala la utsaha haki yawo. Le suala la avancement de salaire. Handzuni kayinu mi mapvaha mimi président wa eze transport. Ngamdjo dhwamana iyo mi mapvaha. Mwandzo équilibre ndrontsi pia. Wahezizi wa 2020, udja 2021, ngapvo wana wazo walo yapvo. Otso hezizi. Wawo, ndo lazimu wawaniliwa, wangari wananyawo watukufu. Wawo walo yapvo, watso heziziwa, wawo ndo lazimu ike priorité, rantsi. Waheziziwa, wa équilibre wa 2020. Waheziziwa, no 2021. Waheziziwa. Janvier. Sha ritsi nde zingara badjo, na ndrabo. Kwandzo leziwa 50%. Hayi. Epvanu wandzo leziwa. Na pvanu ngaro nao, wakati zazi paramba uka wandru wahazi watso heziziwa na waheziziwa. Be iyo nde suala muhimu. Nde mana baka zinu kazina kutsa ukantsi ndo henda ndo. Raha. Raha. Eshama shidja kantsi kishaya. Waka wandru wasoma wandjia warenga ze ndrongoo. Je dis bien. Wakubali ukaya pvanu parti, mana ze parti za hunu Komori zitsona nvuu, zitsona ndrongoo. Watsoka ntsi ka mpaka nde président wa parti nde mapesa. Basi. Ne parti tsi yalila. Parti pvona participation. Yo nde unika wo vua urongoa. Sisi kanga mema parti fulani. Pour lui. Basi, tsi ndrongoo. Ngapvo candidature, bala ngwandzo nde député, te caution kutsini yo mpaka président wa parti unike caution. Hey. E campagne, président wa mapesa ufanyile campagne. Yapvo tsoka mtru ana hayi. Bo député kawende. Tsoka mtru. Kuna nde unika pia, wahenda député. Tsi djau. Pvapvo ina tso wambe wewe waba kwezi. Sha nga ze parti za hunu Komori ngazitsangao. Mndru kudjuwa ka kutwentsa pvamwili yahe. Esprit politique, ye esprit ya parti djo kaya. Sha kayitsi. Tsonda wala ndo mndru candidat, ndo damwimilia. Anda uze mazamba iwo, anda djitarani iwo. Harenge mapesa dja havotiwa, basi. Wala ngwandzo lipve ze deni zila. Uku tsudjuwa, utso mdunga kutsorenga. Ngarandzo mafura hula, ngarandzo ndini hula, ngarandzo tricot, e unike mapesa. Sha pvahe kuhura buwo pvao. Uliko pvana toko Paris za kwe ya kupana hula, mutsa we. Kuko afinda ni madeni ya wanu. Ili si shiriyo. Basi, yo ndilo mwaze syndicat na ze tsange. Ndio exemple ya Ndzuwani. Amandzo mtiro wana tension, wandru hazi. Tsena. Mwishileyo. Wakati mzungu yakahudja, wafanyiwa pétition. Ipve waho direction ma superviseur pia. Superviseur wa mwana terminal. Ode mazefu ma superviseur. Basi wandziha barua wapvesha ye direction. Wandziha yende. Ngapvadjo mzungu yarenge directeur des opérations. Na pvo sisi ngasi pvanu ndantsi hale. Nde ma superviseur yo, nde mazefu wao wandru wazi. Andzo, ndzo risinye, ronesa utukivu hatru, karina ukubali mzungu yadje, ika karidjangaliwe za hatru. Iwe ho direction. Nde kina comme ça superviseur. Nde kina rasi. Nze mwenye sono ushahidi wa ukaya, wana mtaweze piège. Wone ma superviseur lolo walo dingoni mwao. Wandru wanu ntsi pia, wandru wazi ngwazidjuwa keni mndru aparo. Handikwa poste, ndrwadji, wadjeze mishahara pia, mzungu woya yudjuwa yadjafanya. Ngapvo tokera hezi zwa, kapvatsi tokera udama. Wanu ma superviseur. Wandru wambole wonga una hamu nao. N'importe quoi. Wao ndo ambao kangwa una hamu nao, ngwao niko fikira. Taka le superviseur, mana mtsundja mana ngaze poste hindri. Za syndicat mwaendesa. Sha mbwanda yao. Mwefanya na mivantsi wa mafitsi. Usale suala la heze poro yangu na mina, dungano wangu na mine CPC. Ha? Nede halani. Suala iyo, mhambu ukaya, holiho tsiparo ntsizamba pvanu, tsono mwendo wendao, amdjadini nao. Ndi mana ndo biro hao lolo, nifanye hazi, nifanye conférence yinu. Patron djamani mshanga, una mparani unu. Ndapvo kweli, mnuzisa, pourquoi radja unu lelo? Mana radja unu lelo, mi nde président wa heze trois ports, we nde dhwamana wa heze poro zo ndrabo. Wandru zingara ne matsa. Eka kweli ngamwandzo ze faida za mbwazi, nkipa mdjana dala. Na pvanu mbongozo hatwari. Kapvanga tuka undjia parce que hunu poro, ngo syndicat mnadjina maranda. Na yo kekiri. Yo mtepele ministre intérieur, ya idjuwe. Uka kisharia, kisyndicat, kekiri pvanu wadzima, pvaka syndicat mbili ndraru. Yo kekiri. Ngapvo corona, tsidji ngapvo na corona, ngapvo izo. Hani, mkudja nganyo dalani tsidja tsi mundru, hatwa ikabaya. Katupetse. Na pvanu, mundru kino kuma zidomili zahe. Dala nde watundo. Sisi kana ndo wa kumpanya. Idu mundru ya apaisement. Yahe daula, arunda apaisement ya ntsi inu. C'est-à-dire, docteur. Parce que lelo ina ndo hazi. Ulo hunu. Hau mdru bale uro mdjini yawe yadja to mna koli, hali pvina wila djambwe poro idalwa. Hayi, usikitifu. Kadjori kina koli zahe, na pvala tsana wili. No, kusaki hali. Ah, ngawe na suala mama. En fait, quand on dit, parce que na précision, il y a basi ile ra, amfikiri sasa ndi hakuna pvanu si hazi sida zinu bari. Mi tsikandza nidjuwe parce que uvumbua suala pvo kango nditsanganyo na dahalani na hunu makati ya mwiso yanu wandru wendji ngwaremao mwendo ulo na dahalani. Ho mdjuha ya harumwa ze port, docteur ngamdjo towa mfano, huvumbua korema yapvo, wenyi ze meli, pvanu na mshashi, eka majawabu yahao, haukaya pvwadja pvwatilwa gilet. Hata ngapvo ma journaliste wakandza wandje hunu, wamba wahule gilet. E, bwana docteur, mbono ko uwo mwendo uwo nguwo mwema, bwana docteur, hapvo amba hudunga ndawe na, Yewe, wera nidja udjibu le suala lawo, aéroport, tsudja udja djao. Aéroport. Aéroport. Oui, journaliste. Yena accès. Unu mhambiyo, mkaudja hunu, mhambiyo, Mitsubishi ya Mitsubishi ya. Ah, bah, comme on représente carte professionnelle. Isho mba ukana baraka. Ba mi tsifanya wadjibu yahangu na kazani pareni mu. Kamdja utsiswa gilet. Parce que tsimsinyisa djahalani kartasi. Hareme cachet, tsimwandishani pia. Tsinike sécurité ila ba. Kaba utsiswa gilet ba. Parce que wanuzisa, ezi gilet, tsamba gilet. Kaba gilet tede ya signature djahalani hunu. No administration, ndio mwanzo mfanye. Wado gilet ndini sena. Yatwandziwa yapvo, yatsindjiyo poro. Je vous respecte. Tsimwandziani pia nyinji, kamdjo mdru ziso ndini. Donc, mtsido mélange. Mtsi mélange mkana baraka. Eka journaliste katsina hazi hunu. Ngudjo hunu. Pvanu juzi tsiparwa ni wa journaliste. Tense, mambo wo ibu nyaloba. Tense wanipara hunu, miongo hangu wanipara mwandzo djalenge image hunu. Hunu po. Wadja wazilwa. C'est tout à fait normal. Wazilwa. Mdjo mlenge image. Dja mwandzihe. Ukanga maudu ngarandzao, ridje mo terminal renge image. Parce que inu shirika. Ha? Lelo ntsi djana, ana tsulubira lwenja, no, wana kwa birili yao, parce que ili inu poro, ra wadjiri, Moroni terminal ya wadjiri poro, sha inu yahe daula. Waparo ndja journaliste unu ala filme, yuwale. Filme unu, wewe ndo tsambaza, inu ze réseaux sociaux. She sirikali wa habari wa hunu, warengeza hadhari za hatru sisi. Parce que sisi Moroni terminal, dura nikiwe mgini poro. Abe karibu liya mba karege mfe. Je tense. Tsiwambia, tsi bwana mwandze barua officielle ndere. Abo tumdjibu ni officiel. Et cause, shatsuka ya na wale, muliya wandje banga tsuwandza image djao. Ayi, parce que yiri. En administration. Tsi ba en matière de communication, c'est pas comme ça. Ngasina image ritsaha, wo mndere nshi. Donc, abo tsika tsena wabe wo sanu kaya. Ni suala la wo ilo. Izo ndrabo, hunu dahalani, katsi mdziro, dahalani mwandzo rekebeshe. Haina mwanadamu, yandzo abadili ndrongo, etwe milwa hankodo. Mimi siwamba kami tsikandza ndrenge zoro wangu, wao, ndo ndusha nkodo, ndaparo shamba syndicat, ndaparo na, anatake utosha na syndicaliste wao, wao ndo watashi yao. Efe kadhalika. Toke kale longo, kama nzunji, identifier wanu wendao, utejile, mwandzo no dao, mondo, na basa inu, kuna tuchowela ngapvo, haruku kuna tuchowela ngapvo, engin, ma, danger sido iho, ze engin zivira magari, mabeni yala. Oh no, ze machine zila. We kutsudjuwa. Signalisation zawo, vile ula wa ilo. Udjono ya tsena kwa ya, uru tsena wa honde samu. Hawa pesa wa honde samu, tsi djao. Wakoze piéton, na wadadja mwavirao, wabone magari ya virao. Ndumana kaudja halana teze structure izo. Ukaya, djana ni ngwandzo adjuwe, mwanadamu yungo no dahu, kwa duka mabeze koro. Ya tsidjuwe wa mwendao. Angu ndo sa indi, mna tsena kufulana. Dahu la djao. Nupishiliao. Wazali wanao. Donc, izo tabu parce que kuna kandza mdje munu mfanye hazi. Tsifanye devoir ya hangu, tsifanye demande, tsimsinyisa dahalani, ha? Tsibali ya wami, tsibe portage, tsinike sécurité. Wanuzi sale swala la ze gilet, sababu kaya, wao kwa tushwa toyo koli hunu, wao kwa tushwa salle de conférence. Ils ont pas besoin ya gilet. Donc, ndizo ngwadja ila wa ustehi, wa mstehini, mdja, kamdja, munda kutambu, donc, izo ndrabo izo kadjala ndu tabishwa. Na rikentsi kisharia, zamba pvanu, e syndicat STMPL, na wande wangari président par intérim mulo yapvo, wono, wa renforcer. Parce que wanu wao koroma, wao wakauvumbuwa, wao ngwafanya hazi hindri oporo. Wao wengize meli. Wanu wengize meli mbali, tso wao ngwafanya hazi hindri oporo. Manutention na magazi na sijao. Wao. Wao ngwafanya hazi hindri ze meli hoporo, ze dhwamini zahao hoporo hindri. Uva huwa koli, mdo hukana baraka na uvahiza. Tuma kazi. Yo doroni, ndo hukana baraka. Bali tsobia kwaya. Mimi na 95 ngami hunu. Koroma wao wakavumbwa wao, wao ndo wenye ze meli. Sha zo meli, zipvahuwa umaadili hunu. Eza tsongeza wa bulongo, wandjuwa nde ze hazi hao wafanyao. Imena nzo mwambia ukaya, kina ukiri yapvake koroma, wakena STMPM. Parce que STMPM, hinu syndicat des travailleurs de manutention et de magasinage de Comores. Je dis bien, yapvo, wanu kobidi wadje wadere hunu. Warenge se institution yinu, wayendese. Sha tsi kodo wafanya hao. Apvo msadjadja. Na wadje hunu, koroma, wangariye STMPM, e syndicat ilo légal, waye structure, wafanye assemblée générale, waendelee. Wadje wone kungu tukono mna tabu. Sha pvanu tabu ndiyo, eba we facture ba tsa hawe ze ndugu zikentsi kisharia. Aba, aina mtu konjo podo ya kisharia. Je dis, za tsa wa ba ha. Wanu wakentsi kisharia. Wo rontu msadjadja. Marahaba mendji, mara ya saya. Nikiwadja iliya, wakaurishilia, waishilia, waelewa, zira kawambia umuhimu. Mwenyezi Mungu adjaaliye ukaya wanadamu waelewe ukaya pvanu kartsu tsi mivurano, sha inu mweleza wa fikra na ndazi. Shukran, marahaba.